Maluk rona-na'in Nasionál FM no haree-na'in GMN TV ne'ebé namkari iha rai Timor laran tomak no mós iha rai-li'ur. Liuhusi kanál ida-ne'e no hamutuk iha programa Haburas Vida Espirituál iha semana 23 tempu komún ka tempu baibain ida-ne'e, mai ita haburas ita-nia moris fiar, haburas ita-nia moris espíritu, no haburas ita-nia moris klamar ho kbiit Maromak Futar Liafuan ne'ebé foti husi Evanjellu São Lucas, kapítulu 6, versíkulu 6 to'o 11. Mai ita bá lee no rona hamutuk. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Lucas. Iha tempu ne'ebá, iha loron sábadu ida, Jesus tama iha sinagoga hodi hanorin. Iha ne'ebá, iha ema ida ho liman loos maten. Eskriba no farizeu sira hateke hela ba nia atu haree nia se fó isin-di'ak iha loron sábadu ka lae, atu nune'e sira bele hetan lia ruma hasoru nia. Maibé, tan hatene ona sira-nia hanoin, nia dehan ba ema ne'ebé liman loos maten ne'e: Hamriik bá mai iha klaran. Nia mai hamriik duni. Tuirmai Jesus dehan ba sira: Ha'u husu ba imi, iha loron sábadu, bele halo di'ak e halo aat, soi ema nia moris ka halo aat nia? Hafoin hateke hale'u ba sira hotu, nia dehan ba ema ne'e: Lolo ó-nia liman bá. Nia lolo duni, nia liman sai di'ak fali. Sira laran nakali hodi ko'alia ba malu atu halo oinsá loos ho Jesus. Lia Maksoin. Kumpre lei atu dignifika ema nia moris, la'ós fó todan ba ema nia moris. Maluk rona-na'in Nasionál FM no haree-na'in GMN TV. Kada nasaun iha nia lei e normas rasik atu regula, orienta, tau orden hodi garante ema hotu nia direitu no obrigasaun. Moris hanesan povu ida iha nia lei atu moris tuir. Nune'e mós, moris hanesan sarani iha ukun-fuan Maromak nian atu moris tuir. Lei, normas no ukun-fuan Maromak nian ne'ebé aplika iha moris, ho finalidade ida de'it katak ema hotu bele moris iha orden nia laran, moris iha respeita malu nia laran, moris iha armonia nia laran, hodi atinje objetivu moris ksolok ba ema hotu nian. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Baibain moris nasaun e sosiedade la'o runguranga, tanba lei ne'e la vale ba ema hotu. Lei hili de'it, lei ida ne'ebé mak boot, lei ida ne'ebé mak osan barak, ida ne'ebé mak matenek, ida ne'ebé mak kaer ukun. Nune'e mós, lei ne'ebé baibain la falun ho justisa no lia-loos sempre monu iha dalan klaran. Lei nunka uza dalan oioin atu to'on ka tun-sa'e, maibé lei iha nia an ne'ebé nakonu ho lia-loos sempre firme nafatin. Maibé wainhira la eziste lia-loos, la to'o rohan, lei ne'ebé nakonu ho falsidade, bosok no dupla intensaun, hodi kontra umanidade e povu simples no kiak sira-nia moris, sei la dura, sei mohu. Maibé, lei ne'ebé nakonu ho lia-loos no justisa ba ema hotu, sempre dura nafatin, no sidadaun hotu sei kumpre ho ksolok. Maluk sira, Jesus liuhusi Evanjellu São Lucas, ne'ebé ita rona, lee no rona hamutuk haktuir mai ita kona-ba Jesus korrije hahalok eskriba no farizeu sira ne'ebé kumpre lei ho finjimentu, kumpre lei hanesan ema matan-delek, no kumpre lei ho falsidade. Tanba ne'e, Jesus kura ema ne'ebé moras liman loos maten iha loron sábadu, hodi konsiensializa eskriba no farizeu sira katak loron sábadu halo ba ema, la'ós loron sábadu iha atu hanehan ema nia moris, atu halo di'ak no soi ema seluk nia moris. Nune'e mós, Jesus nia korresaun ba hahalok finjimentu eskriba no farizeu sira, hanorin mós eskolante sira, no hanorin mós ita sarani ohin loron, kona-ba atitude moris tuir lei ka ukun-fuan sira iha moris ho fuan ho laran tomak. Katak lei e ukun-fuan iha atu garante ema hotu nia moris iha orden nia laran. Lei ukun-fuan nunka hanehan povu no salva de'it grupu ida nia hakarak no interese hodi hetan lukru. Lei e normas nunka pró ida hodi kontra seluk. Lei ukun-fuan iha no vale ba ema hotu. Nune'e, atu kumpre loloos ukun-fuan sira iha moris, presiza kumpre ho matenek, kumpre ho fuan, kumpre ho lia-loos. Basá, la'ós lei hotu-hotu ne'ebé ema halo, ne'e loos no di'ak hotu. Ne'e duni, maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Mensajen Evanjellu São Lucas, Jesus hanorin nafatin ita atu moris tuir ukun-fuan hotu ne'ebé nakonu ho lia-loos no justisa, hodi garante ita ema nia moris atu hetan ksolok no hakmatek. Tan ne'e, ita nu'udar sidadaun no nu'udar sarani, ita kumpre lei hotu ne'ebé nakonu ho lia-loos no justisa ba ema hotu, atu ema hotu moris iha armonia nia laran. Basá, kumpre lei ne'ebé loos no justu iha moris, sin. Nunka kumpre lei ne'ebé nakonu ho falsidade, finjimentu, bosok, no nakonu ho dupla intensaun hodi hanehan ema seluk, liuliu ema ki'ik no simples sira. Liga ho situasaun reál ne'ebé mundu hasoru daudaun ho moras aat COVID, halo ema wa'in sai konfuzaun atu kumpre lei e regra sira saúde nian. Ema moris iha inserteza nia laran, ema moris iha deskonfiansa nia laran, no ema moris iha dun malu nia laran kona-ba regra sira ne'ebé mak loos liu no reflete duni ba kultura povu no rai ida nian hodi moris tuir. Tan ne'e, ho realidade moras COVID iha mundu, fanun fali ita hotu, tantu sarani no mós la sarani, atu kumpre lei e ukun-fuan ho matan-moris nia oin-na'in nafatin, atu ita ema hotu labele monu tama iha lasu mundu nian, monu iha manipulasaun ema matenek sira-nian, ema boot sira-nian, no ema riku boot sira-nian. Maibé, nu'udar ema no nu'udar sarani, ita konsiente nafatin katak lei iha hodi dignifika moris, no lei hanorin ita ema atu tulun ema seluk, halo di'ak wa'in iha moris, hodi soi ema seluk nia moris, no hodi lori ksolok ba ema hotu iha moris hamutuk nia laran. Lei no ukun-fuan iha atu valoriza moris. Lei no ukun-fuan iha atu salva moris. Lei no ukun-fuan iha atu orienta moris tuir dalan loos, dalan di'ak, dalan justu, dalan onestu, dalan maksoin, maksoin ba isin ho klamar, ohin, ne'e no ba nafatin. Amen.